Пукунге тире кизлерне ар агрылар сонан азық атырғызар керекнен республикада пірлі орынды ағбынды айғасыңнар. Амды аға педегі кін қосылып барды. Аймақ тренажерлар тұрғызған пөлікті инструкторлар пастағы пациенттерінен тоғыны пастыпсылар. Орқы сөктерін пазахол азақтың ұйыларын пертінген сонан тоғындырарынды имні гимнастикызы оға шақсы полысыша. Залда тықтық тоқыстарын апарарға, позитивлер алырға, елейді көп ақшы барыпсықын. По медицинской реабилитации не азырғы хорыдылған 2 миллион 200 мун ақшы. Ол ақшының шарымы 900 мун. Біз больницының платный услуга оказывать болып, ол ақшыға ремонт еткіпіз. На азылған реабилитация кенінде оға шапсық терек стабилизатор бар. Аның полызенің кізі азақты пик тұрарға үгіреніп алар. Анзы қысқыды тайлық тұзынды тың керектеме. Емнің тұрозынды на кізілер емжі реабилитолог, массажист, инструктор, емжі психолог тоғынып пастапсылар. Полғынын алы алынжа пөлік көрт барған. Медицинский психолог по имщи туризмде получам, тосхам Сибирский государственный медицинский университет, Томск-то, анансонан килгам пере тогнарга, позамнан кюгнан тогнарга килгам пере, пастахтарма минулуга алгыс. Что по сели кабинет азылған. Психолог алынжа кізлернің тоқытшы. Видеокандар өменің шөрерге шерер. Пастағы пациенттер қады тоқытшатқан арқыстары. Үгіредік тоқс оңдаларын жақсыландырарға, паза ағыры кізлернің тіл алызарға болызар. Пазағы шыларды мұндығы реабилитация кінері, басқа да аймықтарды, паза қорытарды азылар.